Kardom don marli. Pini neli kaningje kangtung lapen kepudun kangtung alamthe bai lalo. Penang an a-leader atum aphan neli kachiningri kangtung lapen ke kaningje kangtung bai lalo. Alamthe ke lalo, ilitum Karbi akhei kevirji kaikai kaikai lo. Lapuson along komane abangphu atum mesen keklem ponji along rat kepacheto along, dei, kepatikuk dunji lapen akengar kong kangthan dunji, dei, lapuson ning kehang, lapuson ning kematha abang ke ington melo. Lasi neli jongjung kachiningri kangtung, jongjung kaningje kangtung lalo. Rat kepacheto lata mamuli kali. Rat ame kepaphrang lata mamuli kali. Kejoi ke kali. Halaso along pi apotsi rat chetodun nangkok, pi apotsi rat vang nangkok pute lata isi rat atum non ke aning kepunglo lapen rat atum pusitame non ke kachechak dorlo. Non ta penang an a-Karbi atum, penang an arat atum nangkacheto ke lake lalo. En ahoi adui along kachechak dor, ahoi adui along areng ahu keso dor, ahoi adui along lam ke lamphong mechenglok kaprek kaprek a-issues aputhak kachechak dor. Arat atum saide si Phelangpi along niphai 22 pen niphai 23, 22 pen 23 arni ke rat kacheto. Halaso along komane abangphu atum hele guli amu kecho, komane abangphu atum apran kedam, hala ke social media along cheklang dong abangphu atum ma kali, lake rat lapen ing eho atok atok pen nangkebar arat atum hele guli amu kecho lapen apran kedam atum pusitame kesung kachechak dor abangphu atum saide. Tangte halaso along rat kacheto along komane abangphu atum rat aphan aning kepabiji aphan keklem, rat aphan kepamanghuji aphan keklem pulote hala abang ke chokche pusi neli jongjung pen sitame chiningrilo nanglitum aphan. Kali kalang amat press meet kedo pen, kali kalang amat live kedo pen rat aphan kepamanghuji aphan, rat aphan kethan tapji pu abang ke klem nangne pusi neli jongjung pen sitame chiningrilo. Lasi komane a-leaders atum jongsi keklem kedam chokche nangnak, kelangdun, emek chekeng kejot ason dokok pulote chethan chepare pen ke chepakeng si kenangsot. Komane ale aphan si keklem chot ason nangnak pulote chingvai noi. Komane leaders atum khei longri aphan karjap piji pu a-leaders atum dopik. Jongsi komane atum jongsi rat kepacheto pen ale aphan si keklemji ason nangnak pulote jongdun noi. Jongsi non apor rat amek kephrang lapen rat kacheto along, lapen Karbi arat akemang longri longpat jok van nangji pu kachesong along komane jongsi ale cho-endet lapen komane jongsi rat apharlo choyordet lapen komane jongsi longri longpat amen pen ale cho-endet pulote latum aphan ke netum pen amatsi action enji pu abang ningje tame. Sitame rat aphan kepamanghuji abang ke anuttin abangphutin a-leaders atum sitame neli chiningrilo labang klem ik nangne. Non pini arni Karbi alongri longpat bang keche kebe aso atum nangkedodun thip pen Karbi akhei aphan Karbi go back, Chinese go back pu ilitum aphan nangkepu. Tangte ilitum chechak unlang ma? Tangte pini arni ilitum aphan jongsi Chinese go back, Karbi go back pu nangkepu non pini kevangjilang ningkan 20 aphi lo pulote ilitum kedoji adim dolang ma? Tangte halatum population ko-an lo nangkebaji? Non pen jongsi bang 2003 akeche atum si ilitum Karbi akhei aphan anopak achong nang-otkrai si Karbi go back, Karbi mother chot, lapuson ilitum aphan nangkepu lo pulote ilitum kevangjilang after 20, 30 years pen ilitum aphan kopilo nangkeklemji? Lasi halaso along sitame matha pame katu. Kali kalang ma social media along cheklanglo bai choklo, komane aphan jonglo bai choklo, hala abang kalilang. Kechokche angthek klangji nangnak along lo pulote amonit atum pen kachetong pen kachingki kachethan rat lapen longri longpat kemesenji aphan kosonsi keklem kedamji ma chingvai talks do non. Komane rat aphan aning kepabiji aphan abang keklem nangne, madu abangphu sitame, komane abangphu rat aphan aning kepabi ajoine amuk aphan jongdun nangne, amuk aphan ningjedun nangne, jongsi ning kachethe do pulote amuk abangphu aphan hangdet pen chingki chethan non, thek muchere muchere abangphu atum sitame lalo neli kepudun kangtung ke. Lalo alamthe abang ke neli jok aphan ta jongtungte, jok aphan ta ningje tungte, sitame penang an a-leaders atum aphan sitame neli chiningri ke la alamthe lalo. Kardom.